hablaremos sobre la auscultación pulmonar. La auscultación pulmonar es un procedimiento clínico de exploración física, donde escucharemos mediante un estetoscopio el área torácica para valorar los sonidos normales o patológicos producidos por los pulmones. La secuencia de persecución se da anterior y posteriormente. Dentro de estos escucharemos los ruidos pulmonares, como son los ruidos normales, en el cual encontraremos el soplo traqueal, el soplo bronquial, el soplo murmullo vesicular y el soplo broncovesicular. También tenemos los ruidos anormales, donde encontraremos los discontinuos, que se va a dividir en estertores secos, como son los sibilantes y los roncales. También tenemos los estertores húmedos, que son los finos y gruesos. Dentro de los normales también encontramos los continuos, donde encontraremos los roncos, sibilancias y estridor. Y finalmente los ruidos vocales, donde tendremos la egofonía y la pectodontia. Ahora escucharemos un poco de lo que son los ruidos normales. A continuación escucharemos los ruidos anormales, en los cuales tenemos los discontinuos, dentro de estos el húmedo y ahora los continuos. Finalmente escucharemos los ruidos vocales, en los cuales solo encontramos la egofonía. Para la auscultación, el paciente debe estar sentado en una posición ortostática. El tórax debe estar desnudo. También se le debe pedir al paciente que respire con normalidad y luego profundamente por la boca y sin emitir ruidos. La auscultación debe ser ordenada y completa. Y a la vez que vamos escuchando los sonidos, debemos comparar tanto de un lado como del otro. Luego tenemos el orden de auscultación de los campos pulmonares, donde el normal va a presentar patrones de regular y desahogado a 12 a 20 respiraciones por minuto, la taquipnea 20 respiraciones por minuto, la bradipnea menor a 12 respiraciones por minuto, donde la hiperventilación, la respiración va a ser rápida y profunda y será mayor a 20 respiraciones por minuto. La apneusis va a presentar un esfuerzo inspiratorio sostenido. La de Cheyne-Stokes presenta patrones alternos de respiraciones profundas separadas por periodos breves de apnea. La de Kussmaul será rápido, profundo y con esfuerzo. Y la del atrapamiento aéreo va a presentar una dificultad durante la expiración.